Yes, comrades, good evening. Mwaswera bwanji. No, comrades, mwatachedwa pang'ono kukuuzani za lero. It's because ma blackout awa komanso fuel pa Msimba Boma. Kangati, magalimoto tinakhala ma filling station kuti tione tipanga bwanji. Komanso kufika ku nyumba magesi kulibe. So magesi abwera panopa, magesi azima chama past 4. Abwera pompano 8 o'clock. So we've been in blackout for 4 hours while the president is here in the north. So comrades, mwaona kumbuyo konse ndakhandikuzani kuti ache kulungwa awawa achakwera awawa nzeru alibe zoyendesera boma ndi zimene zizi. Nthawi ya kampeni iyi we were struggling for fuel. So who's campaigning and who's campaigning who? Muzati ayi achakwera campaign achakwera has been given all the powers. Mphamvu zonse zomwe zimafunika pa campaign achakwera linazo. Koma taonani mbali imene akugwera achakwera ndiyoti he cannot give us any excuse. Palibe excuse tu apapa. Iwo chilichonse ali nawo ali ndi mafuta, ndalama, mabodyguard, anthu oyimbira nyimbo, zinsalu, chilichonse ali nacho achakwera ndi vitumiko mumba kuno kumpoto pa kampeni kwa yawo kandi kampeni koma posanzika chilichonse ali nacho koma chifukwa choti chokula mtima kapena kusowa chikoni ndi azinzawo. While multi-party democracy pamene mafuna nthawi ya kampeni chilichonse chizikhala malo kaya. Even opposition should have that access or accessibility yomapeza mafuta yomapeza chilichonse pafupi. So campaign imafunika is a vehicle. Tikapa campaign imakhala ngati galimoto imafuna mafuta, madzi, oil, timagrizi, chilichonse chikhale bwino, ka COF kabwino, misonkho amene ka insurance kakhalepo. Koma now Chakwera is there now ndikuona ngati zimene zizi angopangira dala basi kuti khaulisa Malawi. He's forgetting that we are in multi-party democracy. Boma munthu akamsogolo wa ziko uziuziwa kuti you win or you lose an election. Then ati munthu ukuwina kapena kuza mazisankho, don't punish your friends because iweyo ukhoza kupanga punish anzako tikawamboma anzako chakapeza mavuto amene wawa iwe sazakukhuzanso ngati msogolo wakale ena amene anapanga ma mistake kumbuyo konseko azathu amene akhala maofisi Abakiri Muluzi, Joyce Banda andanawo apita Mutharika amene nakhalapo ndithu maudindo au president. Nawonso zinthu panopa chifukwa anali careless nthawi manager amazitenga ngati wo madolo panopa nawonso tikuvutika limodzi. Zinthu zikamakwera Abakiri Muluzi nawonso akugula zodula, JB nawonso akugula modula. Palibe amene angati awanali former president ndekuti zinthu azigula mochipa. Ayi olanga ndiyenda mazambiri chotani. The way things are in this country ayesa masafaringa. So what I'm trying to say here is like this. Achakwera ngati akuona anthu sako akonda Malawi zifukwa zake zina zimene zikuoneka poyerapo. Taonani mapanopa magesi akuvuta, mafuta kulibe, cement wakwera wadula, fertilizer wadula, misewu ngakhale kulimidwa koma ikuonekera kuti misewu kulimidwa just because of campaign. Koma iwo mwina upanga bwino mbali ya msewu kupanga misewu M1 koma taona mbali inayi mafuta anthu agona ma filling station. So chilichonse chimene Chakwera ngapange panopa akakhala kuti amakonda dziko lathu posanzika kuti akupita ku opposition kapena akukasiya ndale akanayesesa ndithu Chakwerawa chilichonse chikhalepo, mafuta akhalepo, chilichonse chikhalepo, mitengo ya zinthu mwina akanachepeseratu pompano, fertilizer kumusisa pompano asanduke mu office kana maboza kungolamula basi fertilizer yense asaduse 50,000 basi. Koma zinthu zikudula he wants to campaign. Chikwa ine aligada Chakwera kuti sakupanga campaign yayi. Kwa ineyo Chakwera is only saying bye to northerners okwa Malawi kulikonse chimene Chakwera kuyenda angosanzika. Because 5 years in office palibe chimene apangapo yayi. Ola anthu amene anasankha Chakwera kwaika mu cabinet. No cabinet is shuffle. Anthu omwe achanayamba ena maudindo anayamba kupanga maskando nthawi yomweja Chakwera ngolowa boma first cabinet. Kapita kalishafu kala paika pakati paja. Since that time each and every cabinet minister wa Chakwera wakhala opanga maskando koma palibe amene anathamangisidwa.
palibe. So Chakwera this time ngakhala kuyankhula ndikudabwa, where is he getting the energy? Kodi iwo mphamvu zipita kuti Chakwera? Does he smoke hemp? Amasuta chamba mwini. Chwa munthu wachamba amata kukhala wanzeru kuona ngati wanzeru atasuta chamba pamene mimba mulibe china chilichonse. Where is Chakwera getting the energy to tell Malawians or kukwafusaso Malawi kuti ampase vote? Kusanzika bwinobwino tikumva. Kusanzika sinoti kuti waja atulusa mawu kumana ti ayi ineyo zandikanika. Koma zochitika, people are not even for him. Anthu amene alibe anthu palopa chikoka Chakwera alibiretu. Nanji mmene mukati mone zimene ukamba Vitumbiko Mumba ndi waja. The two of them, president ndirani imetu wake. You can see the difference. When you compare Marale ya Chakwera ni Marale za Daso Kabambe. Daso Kabambe is too smart. Why is Kabambe smart? Ali ndi nzeru zina zomwe ya Chakwera alibe mutu mwake mucha. Kabambe animtumbuka makampeni ao akumakhala so entertaining, so exciting, because they know what they're doing. Koma Chakwera, he has proved not to know anything while in office for 5 years. Anandira ni imetuwa bwino kwambiri Saulos Chilima. Akakauta Chakwera Saulos Chilima kugwirizana maintaining the Tonse Alliance agreement ichi. Bweza Chakwera palopa kushaina campaign for Saulos Chilima. Koma indito Saulos Chilima kumusokoleza anthu amene amasowa Saulos Chilima aja ndi amene panopa sakuyenda nawo Chakwera kuwapangira campaign limodzi. How can the whole president of a party kumayenda ndirani imeti yemwe anachita resign as a member of NEC, yemwe ndi minister chabe? Palibe NEC member amene akuyenda Chakwera, palibe tu. Even secretary general mwina kumayenda limodzi, komabe mukati muone mmene akuoneka tikaona pakati pa Chimwendo Banda secretary general wa chipani cha MCP ndi Vitumbiko Mumba amene akhala limodzi. Zokayikisa kwambiri kuti even Chimwendo Banda ali ndi mphamvu zotakhuza kumpangira kumugulisa Chakwera pamodzi ndi Vitumbiko Mumba. Vitumbiko Mumba nayenso vuto linalo kuti tinamutama kwambiri as a cabinet minister without not being an MP. Panopa Vitumbiko Mumba mwina ndi amene akhuza kuchita manyazi kwambiri ndi ulanimeti wake, because constituency uku mwina sawinanso ya because waima pa independent ticket wa MCP. So selling Chakwera ngati executive ya MCP mmene ndikuonera panopa with few days into to elections, ndikuona ngati kuti it will be very tough for MCP to campaign. And MCP ngakhala ngaikonde bwanji MCP ngakhala tafuna chotani kuti MCP isiye kusanzika izipa campaign. Ndikuona ngati it will not be easy. And kamafika mina masiku 10 days to elections, muzaona kuti Daso Kabambe already 50+1 wadusa. Of course, the strategies are different. Komane, what I feel like, Kabambe pa number 2 azakhala hapo ndito. Zivuto is done. Number 2 Kabambe azakhala. First round Kabambe will be number 2. Ngati DPP ngakhala number 1, Kabambe will be number 2. Ngati MCP ngakhala number 1, Kabambe will be number 2. Different Kabambe azadusa. Whether I like it or not. Chukwa fundo za Kabambe sizoti zikumapweteka mtima ayi. Koma ngoti fundo za Kabambe akamayankhula, you listen carefully. Even the media team for UTM, the way we are campaigning, sikulimba ndi munthu tu ya tungoza Malawi chilungamo. Kumalawi kunoko kufurika economist basi ngani hata. Kumalawi kunoko kufurika munthu oyendesa bwino chuma. Munthu oti zimene zikamba zikhale zoti ifenso pano kamwanda komanso zero kamba popo ineso tikakhala ndine candidates fundo imene wena Kabambe ndikanayi kambabe ndito. Koma Chakwera fundo imene ukamba palibe imene akuisirira ya. Koma fundo za Kabambe zimene akuza Malawi mtundu wa Malawi mukati mone a DPP naoso akubako fundo zina zake za Kabambe. MCP ya Chakwera naoso akubako difundo tina chimene Kabambe ukamba. So Kabambe is so creative, because not as creative as such, but is very good at creating issues that he knows will help Malawi. Ndinani nakale kumbuyo koseko. Kabambe akata sapange ndale zake zinayenda kale. Nchita magwirayo andi pension yaikula ku Reserve Bank, komanso kuboma inali sekondi bekuwa kale Reserve Bank governor. He's got his pension. He can live with his family. The two of them. Chwa mwina anao akhala mzinchito. Koma kuza kukhala bwino kwambiri. But he's sacrificing for us Malawians. Munthu wona na civil servant, top civil servant. Mpaka Reserve Bank governor. Akubwera kumachita interact ndi anthu akumuzi, anthu apasi pansi. Akumakamba nawo kumauza chilungamo kuti ndikakhala mpando
ndifuna zina zake zinthu zasintha. Because what you need in Malawi is change. Change for bringing down prices, the high locating of prices of our commodities. My basic needs atu, my basic commodities atu adula kwambiri. Ngakhale fuel ndo cheaper inde koma nakuona zinthu zina zodula kwambiri zomwe amala singakwanirisa. So Kabambe is good. And no sayitemu ngakhale tikudandala materials, tikudandala zina ndalama, but when Kabambe is campaigning, just like you people are UTM, mukama campaign, mukona zantu, mukama uzantu, some people just look down. Amangona pansi basu, regretting, komain, Chakwera tina pasanji vote. And Kabambe, looking at his age, he's only 51, very young and brilliant guy. Amala tufuna mtu watu ndo achikumana kuno. At 51 years, Kabambe is telling us what he can do better. And he'll be in the office as president with all the fresh ideas, the fresh mind. I know. Come also the way he interact. Campaign. Kabambe is ever there. You send him a message, he will respond. Agapizampata. Pamena president na owa chinga dantu ambiri. Owa chinga. Amena kwa chingiza president alibeso zero. Achakwera osa ntamene aukanga takwa chinga uti tisamaya nkwe now. Even tiku wapasa support. Atalipasa ma contact aboma. To meet Chakwera was difficult. Ma bottleneck antu ambiri ambu afuna kwa ndi Chakwera mukakambe ndiyo okhawa kumakanira naso aya ine yayi koma mukambe ndiyo. You can see now Chakwera zeru panopa ndipene mwina achakwera mena kusanzika aonano. He has lost out of opportunities from people amene poyambira when even anali closer to him. Tose venali fumida Chakwera tu. Achina Benduro ndikuwaona kunyoza Benduro. Achina Chimangeni. So many people to the opposition who are very close to Chakwera. But Chakwera never made use of us. Aka Chakwera kutuza bwino. Then I've seen my friend who cabinet minister. Tikanamuza antu achirungamo, antu abwino kumalawi, akanamthandiza kupanga uplift this country economically to higher standards and to higher levels. I know a lot of economists, the Dr. Milton Kutengule. Aliko, my economist, kumalawi. People with sticking or vibrant blessings at school yabwino yomwana pusita. Koma Chakwera nthawi zonse mndu akaolephera. You don't want intelligent people to guide you better. Maga ukawandala uti mutu mwako basi ndi ndale zokazoka. Sumamva china chose. Why our country has failed is not using the real people muma office osiyana. Just imagine my passport. Just to print my passport inalinkani. Just to bring down the prices of sugar inalinkani. Whenever feel like so ndinkani. So I've got a lot of nkani but no solutions. Lero magesi akuvuta. Mankwaya msipata mulibe. Achakwera even ukamona convoy magamu tamena Chakwera kwenda nawo ndizimena kuyankhula Chakwera zose mphana kutali. And maybe Chakwera campaign bweza ngwera magamu tawiri oka because nobody can throw a stone at him. Ndi munthu oveza chisoni kwambiri Chakwera. Olo ineyo I can't take mwala kugenda convoy ya Chakwera. So ni munthu okanika. He knows nothing. Then munthu otisauza china chilichonse otamugenda ni mwala samva kupwete kaya because he's dull. He knows nothing. Ina akubana kuna zona Malawi imene Chakwera akupangira panopa campaign yake kai mweneka kuti campaign koma kwa ine ndikuona ngati angosanzika kumene kusita campaign panopa Chakwera the man is wasting akanangokhala pasi and think again or turning the tables around kuti bwanji chipani cha UTM mdaso Kabambe because the agreement if you throw a bomb MCP it was because the agreement between MCP and Jan and UTM. Ngemene nzanga na mwela Saulo Chilima uja. Bwanja Kabambe wa amalati apase vote. Because if Kabambe akakhandima favors from DPP, MCP basi atatu. The more MCP is not going to support Kabambe candidacy for 16 September, DPP will support UTM. The DPP yakupanga support UTM, basi tu. Kabambe akaya president, MCP waliko ni kuzala muna suziku ratuli. Sometimes it's good to be flexible. Understand the nature of politics. So ntaza mako ukwa muntu kumango namizidwa basi. Na kungoti UTM di DPP. UTM kai number 2. DPP number 1.
MCP palibe chanu nkhani imene MCP ikupwetekani nkhani yaing'ono kwambiri just to accept that UTM and MCP went into agreement to make Chakwera to be the president of this country. Aliyense akuziwa koma MCP mufuna muonesese kuti iniyo pano kamukazopanga zinthu zina zodabwisa. That is wrong. Ndamalawi amene ali atavutike kwambiri kwa MCP uko. And MCP members even andale ambiri ya MCP. They have not invested much paoka. For so many years in opposition, panopo mwana wa mboma. Simu napanga invest kwambiri. Ngakhe mwapanga invest kama manga ma hotels, ngama za kuba. Koma implementation of what you have invested. You see the profit, the benefits. Kuti mzaone pindu. Pazi zimene mwamanga ma politicians ya MCB mwabandira maboma. Simu zaziona. Look at what happened to DPP members. And ambira DPP anabandirama. Where are the investments today? Nyumba atuzungo ena zina zili mazi. Nyumba zina zindi zingalu. Magari moto ena kutaya magraja mumu. So MCP, you have been so selfish. That's the problem. Kungo vomeleza basi. Kuti panopa nthawi Kabambe tendi pasi support. Basi. And MCP mkuziwa bwino kuti Kabambe did a good job. Because when he was a Zebba governor, mumapidiraso nanusoka. You were happy that your daughter was controlled better against the Kwacha. Zina zo cheaper when Kabambe was a Zebba governor. Zimaoneka. Kwa panopa isone stories after stories. Mpaka kumachemelera mafuta, as the vice president says, or said this other day, Usi telling us, kumati mafuta umacha uchemela, asika mstima, alipakuti. Just imagine. Mukuzizu ziranja MCP, mukuzizu. Just accept, this is our country. Ena vetina vomeleza bwandi. Kuti nalepela. If ena vetina vomeleza kuti, as MCP members, Chakwera anatilepeleza. Why can't Chakwera just accept this? Kungo vomela Chakwera kuti basi ineyo nditu pepana Malawi mundikhulukire ndinala kuisa popanya pangano la UTM ndi MCP basi kani yati Chakwera, you have your pension koma if you want to please people Chakwera funa kuti akondolese anthu a Malawi amene akhala kwa supporter mwa chimbulimbuli Chakwera tu you be one of the president mwina kwa uzazimangira ndi chingwe kukhosi because the thing is this is just a straightforward thing. Chilima helped Chakwera to be the president. Chilima helped APM to be a president. It's just the same like a DPP. DPP, Chilima fought hard for DPP to beat Joyce Band. At DPP now also ango chivomeleza basi. Komadi APM anakapa mpando. Inde chukwa APM voto sipa the vote yao. Akakauti anali oziwandali. Saka namtenga atu Jen Saros Chilima from the private sector kutaza kairani metwao. Akalate kamishipani momu jamu DPP. Kwa DPP mtamulaibe antu anzeru. Muntu wanzeru na Chilima. And that's when Peter says that Chilima yatenga 20% of the winning vote. Kupita na UTM. Sa kuna mahala. APM ufomela buno kuti hai anawina chisango because of Saros Chilima. Ndiposa anauza chisango because of Saros Chilima. Anachoka DPP. Chimozi MCP. Mmaziwa buno. Amala ito tukuzati MCP na waboma because of Saros Chilima. His sacrifice. He was a vice president. Banana Chakwera. Anachabe member of parliament and leader of opposition. But he managed. Anachabe samana uja. Saros Chilima. So today, what is there Malawians or kudana ako? Or MCP kudana ndi muntu zone. Chipani cha UTM chikote kala chili clean and smart. Baropa chupanga campaign yote aliyesa kutila bwino. Kungo enda kidesu Kabambe kamozi. Kawapita election areas. Aliyesa alikuwa kumbe kwa Kabambe. Why MCP are wasting your time? Ena ndiachi nyamata mu MCP umu. Leave this failed man. Musiye ni Chakwera uyu. Ndivi tumiko mumba zipanga zao za boyka kumasazika. MCP, make yourself to be smart people. Anyamata yin. Kwa yamata mbilibila ochanga muka kumene kwa graduates o zindikira. Why can't you just tell your leader, let's stick to the Tolerance agreement? Because in a parompa to UTM Kabambe. Akwenda bwino kwambiri mutumbuka. Everyone is happy seeing these people thriving politically. Ndau yanu inakwana. Paropa na also asena zana yendepo. Comrades, good evening.